Ddiw Nefel, drychan ni, defaid dy borfa, yn anheilwng ac yn golledig. Dyn at ti'n wylaidd ac yn ostyngedig ac ar yn penaglinia. Ffaid a gadael i ni fod rhywun math ar hyn phariseaid hyn i gynt. Yn gwneud rhyw ffysg ysgam o gebach wrth nesu at yr arglwydd. Ydda ni'n pitio'n goblin rheini sydd heno'n pechu. Ar y stryd ac mewn piteindau. Nid mod i'n gwybod dim byd am bethau felly o arglwydd mor fel y gwyddos ti'n iawn, ond mod i wedi darllen amdanyn nhw rhag o'n bod neb yn amateb. Na i bys anghofio gebach pan o'n i'n llan Cymru'n Ingan. A nain yn godro a hithan 105. Pam na gai fynd o'r hen le yma? Medda hi'n aml. Pam na gai fynd at Byrtwyn yng Ngŵr i'r nefodd? Am nad ydych chi ddim wedi dysgu'ch gwers sydd ydych chi fod i dysgu yn yr hen fyd yma. Oedd atab Paul Ellis y Gwas. Yn crio gymaint i mewn i'r llefrith nes bydda'r National Milk Board trwy Cynarfon Derys felly. Yn cwyno'r yn had. A mi fydda'n yr hen ddyn yn had yn cael ffein. A mi fydda fo'n rhoi stŵr i'r hengwreigan. A mi fydda hi'n crio mwy. Glynwn wrth y graig. Dyna'r atab i hengwraig fy nain a phob nain arall. Glynwn wrth y graig. Dyna'r atab i Byrtwyn. Pryd mae'r sbrych mewn dyr ei gorau i'w. Aseia, dwi jyst am arw eisiau ffagwend. Wrth y graig. Glynwn wrth y graig. Mi fi gariau ymlaen fel tas a dim byd wedi digwydd. Does anyone have a piece of bread handy? Anturiaf ymlaen trwy ddyfroedd a thân o gebach. Yn dawel yng nghwmni fy niw. You'll be all right, Tyson. Don't panic. Mae ceidwad pechadur yn ddiw. Donald! For goodness sake, beth ni'n mynd i neud o? O, jyst mynd am diwedd anwl dad. Rhwch swadan i'w gefn o'n rhywbeth i fod mygu mae o. Moi, Gideon, dim ond mygu! Reit, dwch af allan ta wir. Mi rasa i fy mal duty, Mrs Berry. Cael nifer Lloyd digwydd gorffan. Rhaid i lynu wrth y graig. Y graig sabadwy mewn tymhysg. Y graig a ddwy lygryn y ffyn. Ar y graig hon, yr adeilada fe. Sori, Ifor. Dwi'n di chansiau. Be gysal? Tydi'n panic station sy'n ma blawn ydych chi'n di sylwi? O'r argian ffordd ynas, newch chi stopio'r twr na wir ddyn. Hei da marw, please, Ken! A beth sy'n Robert di mynd i nôl, Dr Thomas? Tasa Gold Wonders di sgorio free kick na de Gwen, so ni di cael 22 points ac all in the way draws. Bechod, Mrs Parry bach. Sa'n byd gwaith na mygyd agos. Ond oedd bob tîm y lig di cael sgôr dros dyn nhw'n o ran. Sydd eisiau 24 bloody points yn ei Telegram clip. O ti'n o'r reit ac ydw. O diolch beth am hynny. Oh, Rachmaninoff, I thought we'd lost you there, Hyacinth. Ti'n o'r reit. O, cerwch ar cigarettes brwnt nawr ffordd, newch chi. Give him some air, will you? You'll have to give this habit up, you know, Donald. Na gwy moyn imlant i cael ei gwenwyno da mwg cigarettes pronto. Do you hear me? That goes for you too, David. Sure. Mum. Oh, nobody asked you. Mae David yn iawn. Rhag yn cwilyn iddi da i. Dyla ni fod yn teimlo cwilydd mawr. Pa fath o esiampl i hyn i osod i'n plant ni, he? Sgynna i ddim plant i chi gael dallt. Di hynny'n syndod, dwch. O'n i wedi planio'r gorau ffernol anyway, cyn election campaign ddechrau nhw.
Kenneth, Dilys, dewch. Dwi yn un yn sicr sy'n mynd i roi gorau o hyn ymlaen. O, Donald, dwi'n prawd o chi. Dyna pwt.